بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله معز التوحيد وأهله ومذل الشرك وحزبه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. خوشک و برای عزیز me ferzanî em çendekê ser احتفال an حكم الاحتفال بأعياد المشركين أو بأعياد النصارى وغيرهم. Kanî İslamê dî çawa sehet kite pîrozbahî kirin û pîrozkirina eyd û cejnêt ne bisurmana. Taban çi şeklê de nîne ke İslam dînê rehmê ye, rast e û İslamê hatî bo ammetê mexlûqatî û dînê dirist ke mexlûqat qesdê me pê ecna û mirova û dînê Xwedê Teala jê razî her İslam bûye û dînê hemî pêxembera selawetê Xwedê Teala ser hemiya bin ke bi şeklekî am yê giştî İslam dînê wan bûye. İnne dîne indellahil İslam. Heriş Nuhî bigire, heriş Ademî bigire, heriş Musayî û Îsayî û Muhemmedî û Îbrahîmî û Îsmaîlî û Îshaqî û Şueybî û Salihî û xeyrî wan aleyhimussalatu vesselam dînê hemiya İslam bûye. Hemiya berê xelkê de ye La ilahe illallah yanî dînê dirist yê filla her musulmanetî bûye ya yeke bin taban. Mexsed pê îslametî ji ev e mirov xwe teslîmî emrê Xwedê bikitin. Perestina Xwedê Teala bi tenê bikî çi şirîka bo Rebbil Alemînî çênekî. Ev şirîkê tenê çi pêxemberek bitin yan jik melaketek bitin yan jik darek bit, berek bit, haşe xaçek bit ebeden ev hemî naçê bitin bêt paqij û an xalis û muxlis îbadetê mirovî perestina mirovî bes bo Xwedê bitin Celle ve Ala. Em zanîn Xwedê Teala dibêjte me ve men yebtagî geyre'l îslamî dînen fele yuqbele minhu ve huve fîl axîretî minel xasirîn. Geyrî îslametî êk bi xwe dînekî, menhecekî, rêkekî, rêbazekî bi xwe hilbijêritin û li dîv biçitin û peyrew bikitin û tetbîq bikitin û bi kar bînitin Xwedê jê qebîl nakitin û li axiretê ev mirovê henê yê xesaret e. Heval Ezîz Et ayetekî de ji ayetê Qur'ana pîroz ku Suretul Furqan Allah Teala ku ayeta 72 ye dibêjitin sifetê mirovê baş yê bawerdar eve ye والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. يعني علماء بصرمانا شوانا إمام مجاهد وربيع ابن أنس وعكرمة وقاضي عياض ويعلى والضحاك وغيره وانا هميد بجن والذين لا يشهدون الزور مقصد به الزور قلت أعياد المشركين أو حاضر نبن الكيف خوشي تيبتي عيدت مشركة مشرك جك ينا بصرمان بد معناه مشركة أبا إيك ومقصد ما بي كو حاضر نبت العيدتوانا تشكي عيدتوانا پشکەکە ژدینەی وانە کەچەوە عیدت me بسرمانە دبوو me êt piştî çendeka dîtir ku pişkeke ji dînê me eyn eydê wan ji pişkeke ji dînê wan e. Bêje wextê tu muşarekê dikî te eydê wan de manewî tu yê raziyê û tu yê keyfxweşiyê diye yanî bi wan diyar dikî ku dînê me yê dirist e û hînê ser heqiyê û em ji piştevanê we ne. Her dîsa va Umerê kurê Xetabî radiyallahu anhu ke dî vê ayeta henê wextê gotî el ganîmetu limen şehide el ma'arakete ganîmet bo wî kesî ye yanî pîre an ew tiştê destkeftiyê kefte destê leşkerî de an şerkera de bo wî kesî ye ew kesê hazir bitin şerî de. Mexsed pê ulema dibêjin dema gotî والذین لا یشهدون الزور ne mexsed pê ew e direw e. وإنما مقصد به كتأكيد كو الزور كلمة أم بيبا زور البيري بحسي أعيادة نبو الصرمانايا والله تعالى جك أمري مكريت بشتما يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. أن ومن يولهم أن ومن قالك آية توصيت هين شوانا حديث في عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم يعني تشبه بقومك. تایبەتیان بەحسی هەندێک کین کو مرۆڤت ناف عیبادەت یعنی وەکی وەکی وان غەیری بسرمانە لە خۆ بکتن تناحیا عیبادەت و پەرستن و تشتێ وانێ خاص بدینێ وان بە هینگی گوتی ئەvە پشکەکە ji dînê wan e ew kesê we bikitin dê çite ji îslametî yekem bêjin ne derkeve jik hingê dê gelek tesîreke mezin li eqîda wî bitin û ya xuya ye hindî ke wela û bera bes vêt bû bisurmanî bitin. Wela tu hej bisilmanî bikî, hej keyfxweşiyê di bisilmana bikî, li eydê di bisilmana hazir bî meselen, nexweşiyê di bisilmana pê bêşî, bera ji tu dîrî muşrika bî, dil de hejê nekî, rastî eve geleka meşhûr e, yanî mirovekî hey bes de tesîr li ticareta wî nebitin, yan tesîr li şexsiyeta wî nebitin, yan jî da hevalê wî jê aciz nebitin, heta gelek carê tenezile ji dînê xwe kitin, û eve gelek geleka mezin e. Yanî Xwedê Teala mirovê day ke bisurman an mirovê çêkirî ke mirov însan bitin, perestina Xwedê bi tenê bikitin, digel hindê însan yê berdewam bitin ser em bêjin tenezila ji dînê Xwedê Teala ev e ne ya biçîkê ev e ya mezin e. Lewma wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme ji Mekkeyê çûye Medînê dîtin xelkê Medîneyê ku bi îtîbar bisurman û xeyrî bisurmana jiya li wêrê hazir bîn muşrikê em bêjin mecûsî û agirperês li wêrê hazir bîn îna gote xelkê Medînê ma hazanî lyewmanî ev çi rojin her du rojin hîn bi xwe keyfxweşiyê û eydê tê de dikin ewan gotî kunna nel'ebu fîhîma fîl cahiliyet yanî berî îslametiyê Esrê cahiliyetê ku dibêjin berî îslametiyê me keyfxweşî û eyd û sersal bi xwe tê de dikirin. Îne Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gote wana, gote bisurmana, İnnallaha qed ebdelekum bihima xeyran minhuma. Yani Xwedê Teala ev her du rojê tenê û her du eydê tenê bûwe bedel vekirîn. Ev hendek rojê dîtir, du rojê dîtir yê xêrtir û baştir û çêtir û efzeltir. Mana wî tebdîl, wextê hatê tebdîlkirinê mana wî ewa dîvretêtin, çêtir û baştir e, hukmê ewilî an rojêt ewilî hatine êlxakirinê û lexwkirinê. Wekî Îmam Ebû Dawud û Ehmed û Nesayî rîwayet dikin. Û ew her du roj kîj bîn? Yewmel Edha we yewmel Fitr. Yanî eyda haciyat dibêjinê qurbanî, her dîsa va eyda Remezanê ku eyda girêdayî bi îbadetê me ve. Yanî ka ça ber hingê me behs kir eydê me girêdayî ne du ruknê mezinê şerîetê me ve ku ruknê em bêjin yê rojîgirtinê ye salê carek em rojiyê digirîn piştî îbadetê Xwedê û ev heyveke çêd bitin em xwe birsî dikin û têhnî dikin û ji gunadîr ketîn. Ke keyfxweşî bo mirovî a ku ev kerema Xwedê li gel kirî û perestina Xwedê kirî û rojî bi diristayî girtîn, Xwedê Teala ji mirovî ku wê rojê ya piştî ngê kute eyd. Û ev eyda herê jî pitir nêzîkbûna bo Xwedê Teala û di xêrê de serf kitin û xêr û xweşiyê bibitin û gerdina xwe bi mirovê xwe bidite azakirinê û sera wan biditin û keyfxweşî bixte di nav mala xwe de ev geleka meşhûr e. Dîsa va Eyda Haciya jî girêdaye bi mewsimê hecê ve ku ruknê pêncî îslametî ye ku wacib e ser her bisurmanekî yê pêçîbûn hebitin taybetî zelam û eger jinkê jî pêçîbûn hebitin mehremit gel bitin ku di emrê xwe de carekê em bêjîn qesta beyta Xwedê Teala bikitin bo edakirina hecê. Her dîsa va Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me inne li kulli qewmin îden yani her qewmekî her miletekî eyda xwe ya xasa hey. Ve inne îdena hazel yewme ku eyda qurbanî bî yewmel adha ev ji eyda me bisurmana ye eyda mezin e wekî Îmam Buxarî û Muslim jî rîwayet dikin. Heta hedîse de hatiye Sabitê kurê Dahak radiyallahu anhu dibêjitin min got ya Resulallah înnî nezertu en enhara bedenen bi beybûnete an bi bewanete mewdi'un qurbe Mekkete yanî ciheke dibêjinê bebuwane Min divêt ez beden bû serjêkirina hêştirekê, min divêt ez hêştirekê li filan cihî serjêkim ey pêxemberê Xwedê, yanî min nekiriye nezir, nezir yanî tişteke Xwedê Teala ser mirovî ferz nekiriye, mirovî ser xwe ferz kir. Feqale Nebiyyû sallallahu aleyhi ve selleme hel kane fîha wesenun min ewsanî el cahiliyeti yu'bed, erê li wî cihî Xwedawendek an senemek an perestina xwedawendekî di cahiliyetê de berî îslametê de li wê rê hebû ku xelkî perestina wî kiribitin? Qale la gotin ne qalu la ya Resulullahî çi tiştî hosanî ney pêxemberê Xwedê. Qale sallallahu aleyhi ve sellem hel kane fîha îdun min e'yadihim erê eve an vî cîhanê eydek ji eydit wan hebûye? Qalu la, qale feewfî bînezrike madem wisa ne, çi eleqe di perestina xeyrê Xwedê Teala ve nîne, gotî nezrê xwe bi cih bîne û heywanê xwe li wêrê vekuje û dirist e. Meqsed pê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem em paş ve lê dan heta îhtîfal kirin an jik ahengêran an jik pîrozkirina cejna xeyrî busurmana ke em bêjîn evê berî îslametiyê hatîn. Heta di hedîsekê de Ummu Seleme radiyallahu teala anha dibêjitin Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek roja şembiyê û êkşembê rojî digirtin. Yani şemî roja pitir hev her du rojî tenê rojî tê de digirtin. Îna gotî innehuma yewma îdin lil muşrikîne ev her du rojê tenê eydêt ne busurmana ne bi îtîbar roja şembî ya cihîya ne roja yekşembî ya filan e xutbêt wan em dibêjinê fe ene ez heş ez hez kim uhibbu en uxalifehum Min pê xweş e ez muxalifata wan bikim. Yanî ev her du rojî tenê bi îtîbar eydê wan in. Ez dê perestina Xwedê Teala kim û rojiya girim. Ev hedîsane jî Îmam Ehmed û Nesaî rîwayet dikitin. Dibitin mirovek bêjtin pa Seyda tu çi dibêjî ev rûke û pêk ve jiyan e û cîranekê min nebû surman e û eyda wî ye û an em şirîkê têkîn an hema heval têkîn. Em dibêjin hevalê ezîz Heker te xêra wî bibêtin mihawelê bike ya heqî bo wî bêje meselen. An bêje wî meselen ev eyda min e di îslametiyê de men'a min hatî kirinê ez îhtîfalê bi eyda te bikim. Çi îşkal tê de nîne, heram nîne. Ka çawa meselen hindek tiştê tu anê di xusûsiyê te yên naçêbitin em tedexulê dînê wan de bikîn. Herî seva me jî hine tiştê di xusûsiyê te yên naçêbit ew tedexulê dînê me de bikin. Yanî ev rûke meselen heke ez bêjim xeyrî bisurmana kafir in Çi dibitin bisurmanekî xişîn bêjitin seyre tu çawa dibêjî, tu dibêjî kafirin nav me de dijîn. Ezîzê min bêje wana ew jî dibêjine te tu kafirî. Lik wana pisyara xwe jê bike, destîn dibêje tu Xwedê li nikê we ke dînê we de ez sê çawa nim dibêjite te tu kafirî. Pa çawa dînê te yê dirist e û tu yê îmanê bi hemî pêxembera tînî û ew bi hemî pêxembera nayînitin. Tu yê îmanê bi hemî kitabê semawî tînî ew bi hemî kitabê semawî nayînitin. Tu yê dibêjî la îlahe illallah Ew ê dibêjitin haşe gelek xwedawendê tên ji bilî Xwedê an şirkê bi Xwedê çêdikitin. Îzen tu ewlatirî tu dînê xwe, mebadeyê xwe, eqîda xwe parêzî. Yanî tir tu dişê meselen dilê dilê wan bidî. Yanî hindek car hey meselen mirovî şirîkekî hey, hevalekî hey, wextê dibite eyda wan tu dişê bêjî Es'edallahu eyyamekum bi kulli xeyrin. Meselen tu dişê wekî hosa. Tu çi bêjî Xwedê me rê rast kitin, Xwedê me bi hîdayet bînitin. Tu çi yanî xwe ji wertê jî xilas kî û tu çi qenaetê bûyî jî çêkî, tu çi tiştekî wisa bêjî ew jî hizirê Xwedê de bikitin berev heqiyê ve bêtin, eva henê şemiyê çêtir e. Lewma fere ser mirovê misilman hişyar bitin îhtîfalê bi sersalê ne misilmana nekitin û ya xuya ye ku bona Îsa eleyhîsselam ne di serê salê de bûye yanî xelk Pitiriya xelkî evroke meselen êkê êk sersala zayînî îhtîfala dikin çi eleqet bi Îsayê ve nîne eleyhîsselam. Û gelekî dîtir dibêjin 25ê 12 Îsayê bûye eleyhîsselam. Û ya dirist ne li wê bûye ne li wê bûye. Heke bi sekiya Încîlê û Tewratê wextî behs dikin behsî hindê dikin wextî şivan çite bibêjîn çite pezî derê dixitin şevê şevînê Teqrîben hingê dibite heyva heyva çend? Heyva heft bû heşt teqrîben. Nikme jî ya merûf û meşhûr e. Weke sekê suret Meryem wextê Xwedê Teala emrê Meryemê dikitin û dibêjtê ve huzzî îleykî bi cîz'în neqletî tusaqîtu aleykî rutaben ceniyen qesta darqespa hişk bike adeten hingê pejîne ku dê bute qesp kevin Qesbêt me ku li vê mintiqa em bêjin Cizîra Erebiyan, Iraqyan xeyrê wan ciha heyva heşt bû û an heft bû heşt hingî qesb têne kirinê û çinînê. Îzen Îsa aleyhisselam hingî nebûye û nehatiye zanînê ka dirista Îsa kengî bûye. Îzen lê çawa mirov îhtîfalê meselen bona kesekî gitin ku mirov nizan ka kengî bûye û piştî hingî gelek xirabî û bêemriya Xwedê Teala û vexwarina ereqê û xwarina goştê berazî û qumar û haşe kirêtî û gelek tiştê di kirê têne kirinê taybetî ser salê de. Mestirîn qumarê ser salê tê de kirinê. Mirovê bisurman, cihêlê bisurman, hevalê ezîz hişyar bitin dûmehêka sala xwe û destpêka sala xwe xitim nekitin û venekitin bi kirina gunehê bêemriya Rebbil Alemînî. Ji Rebbê Alemîn dixwazin ew me rêrast kitin û serfiraz kitin li dîn û dinya. Ew sebatê bi te me û eqîda me bo me ragiritin, niyetê me safî kitin, me hemiya ser rêka baş îman înana bi Xwedê Teala û pêxemberê wî û melaîketê wî û roja qiyametê û bi qeza û qederê bînitin. Xwedê Teala me li dîn û dinya bisitirînitin û xêra we mezin kitin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.